Meto nga programa aking telebisyon na layong pasik na nga ni pabibuklod daring pisamban ng puang kasalpantayanan ing ipalabas king GNN TV 44. Itiya ing programang Mipuri Ka, apamuntukan ning Virgen de los Remedios Vicariate. Kaya katayang pakibaluan ing detalye king storya ng Patricia Mamangon. Bayong programa ang magnasang patigikan ning pamisasan metong dareng pisambang Katoliko at isentro ing kasalpantayanan dareng Kapampangan ing ibuklat king programang Mipuri Ka king GNN TV 44. Iti impesi na yan king pirmahan ning Memorandum of Agreement pilatan ning istasyon, opisyalis ning Vicariate Pastoral Council ampong Our Lady of Sorrows Parish. Pamuntukanin ng Vicariate ning Virgen de los Remedios o ing grupo dareng 12 nga pisamban king Siyudad San Fernando ing programang Mipuri Ka. Agpangkang Vic Hinco, presidente ning Vicariate Pastoral Council at producer ning programa, magsilbiya kanung dala ning Mipuri Ka bilang promosyon king Antabayanang Music Festival king Nobyembre. This show parang preparation siya for this coming parang promotion ng darating na project ng Vicariate. So, yun ang ginawa kong way para maging successful yung darating na project ng Vicariate. Pakibat yan naman ng TV program king kulayt ning pisambang Katoliko na pasikanan ing kasalpantayanan dareng Kapampangan lalo pat pagmasosyan ngayon 2017 ing Year of the Parish. Mipuri Ka, parang we praise, no? Pagpupuri sa simbahan, kung paano maging malapit sa Diyos yung mga tao. So, kasi wala tayong programa sa Pampanga na very close to the parishes, no? At the same time, Year of the Parish kasi ngayon, parang in response for that project ng diocese or the whole country kasi Year of the Parish, no? Yun ang pinaka parang sagot dun sa programang ito. I-feature natin ang iba't ibang parokya ng Vicariate, ng Virgen de los Remedios, and then dun sumesentro kung paano pumupuri yung bawat parokya, kung ano yung mga ginagawa ng bawat parokya sa kanilang komunidad. Mipakit laking programa reng 12 nga pisamban at mipakilala reng kura paroko ang mamuntukan kareti. Agpang kang Monsignor Antonio Madrid Bustos, pamikatagon itibang apalapit ing relasyon dareng parokyano dareng balang pisamban king syudad. We decided to put up this kind of festival. Bantingopayang ding 11 parishes, bikabanding lang ikikilala lang ng parishioners, as well as we, 13 of us parish priests na 11 parish priests plus 2 from Bay Pag-ibig and Sakop. Kabang reng donasyong alikom kindarat ang music festival, idake kareng pakakalulong miyembro ning komunidad. The plan of the Archbishop Labarias with regards to the Church of the Poor. So, when all the 11 parishes, will come to know one another, we can help, to really spread and help the poor, especially in our parishes. Makiadwa nga naman ng GNN TV 44 king advokasyang susulong ng Vic Hinco at Monsignor Bustos. Positibo ay Benny Ginto, General Manager ng istasyon na apalabong panglakwas ing pamibuklod da rin talapagobra king pisamban ampong memalen. Pisabihan miya ining programa ngayon medyo malabat mi na yung pisabihan Actually, pasalamat ko at ngayon maging tutuni niya mo pipagkwentuhan. Siya naman, yung kaburyana namang sumaw kaya katamong kaparokya, o inipintinggap tayo na kaya katamo yung may palabasin yung programa. Bang ganita, first time niya pa, first time kay Kapampangan TV na may ka-antikanining programa. Kasi balang episode, aliway ang pari inkumbirana ng producer tamo. Bangka dito ipakilala na itang karelang parokya, nung makanano yung may gumpisa, nung pilano ang pari, then we assign ka rin yan.
Amo programa, bangkanita, balo damo rin deng tao, nung nanuya in parokya. Nanuya in Year of the Parish. Yan yung pawagata mo ka rin Kapampangan at kaparokya tamo. Mipalagay mipuri ka king GNN-TV 44 balang Domingo ang magumpisa king daratang nga August 27 alas 6:30 hanggang alas 7 ng bengi. Makatakda naman ng Music Festival ning Aguman king November 30, 2017 aganapan king Kingsborough International Convention Center. Ako po, Patricia Mamangon para king News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.